Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan mengenai farmakologi obat-obat batuk dan asma. Saya akan membahas terlebih dahulu mengenai farmakologi obat batuk. Ya, jadi batuk itu merupakan refleks yang terangsang oleh iritasi paru-paru atau saluran nafas. Dan batuk ini merupakan respon perlindungan diri, tetapi jika berlebihan ini tentunya akan mengganggu dari pasien, sehingga perlu dicari pertolongan medik karena rasanya tidak nyaman dan mengganggu kehidupan yang normal. Jadi ada dua jenis batuk, yaitu batuk yang berdahak atau disebut juga batuk produktif, dan juga batuk kering atau batuk non-produktif. Nah, untuk yang produktif ini yaitu batuk yang disertai dengan pengeluaran dahak, dan yang non-produktif yaitu batuk yang tidak disertai dengan pengeluaran dahak. Gejala dari batuk ini yaitu adalah adanya pengeluaran udara dari saluran pernafasan secara kuat dan mungkin juga disertai dengan pengeluaran dahak. Dan ini efeknya juga, gejalanya juga yaitu tenggorokan jadi sakit dan juga ada rasa gatal. Jadi batuk bisa disebabkan oleh beberapa hal, antara lain yang pertama adanya infeksi. Jadi untuk infeksi ini ditandai dengan produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan. Misalnya pada penyakit flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius meskipun agak jarang yaitu pneumonia contohnya ya. Ada TBC dan juga ada kanker paru-paru. Yang kedua, penyebab batuk yang kedua yaitu alergi. Alergi ini bisa terjadi karena masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernapasan. Misalnya masuknya debu, asap, cairan, ataupun makanan. Yang kedua yaitu mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernapasan. Misalnya pada rinitis alergi dan juga batuk pilek. Dan juga bisa karena penyempitan saluran pernapasan, misalnya pada penyakit asma. Untuk terapinya yaitu bisa secara non-farmakologi dan juga farmakologi. Untuk terapi non-farmakologi yang pertama yaitu dengan cara meminum banyak cairan, bisa air ataupun sari buah. Ini akan menolong membersihkan tenggorokan, tetapi jangan meminum soda ataupun kopi. Yang kedua, hentikan kebiasaan merokok. Yang ketiga, hindari makanan yang dapat merangsang batuk atau tenggorokan, misalnya situasi yang dingin ataupun berminyak, dan juga adanya udara malam. Yang keempat, dapat minum madu ataupun tablet hisap pelega tenggorokan. Nah, ini dapat menolong meringankan iritasi tenggorokan dan dapat membantu mencegah batuk kalau tenggorokan itu perih dan juga kering. Yang kelima, dengan cara menghirup uap air panas. Caranya yaitu dengan menyiapkan semangkuk air panas. Ini tujuannya untuk mencairkan sekresi hidung yang kental supaya mudah dikeluarkan. Nah, ini juga dapat ditambahkan sesendok teh balsam ataupun minyak atsiri. Ini tujuannya untuk membuka sumbatan saluran pernafasan. Yang keenam yaitu dengan meminum obat batuk yang sesuai. 7. Bila batuk lebih dari 3 hari belum sembuh, itu harus segera diperiksakan ke dokter. Nah, pada bayi dan balita, bila batuk disertai sesak nafas atau nafas yang cepat, ini harus segera dibawa ke dokter dan pusat pelayanan kesehatan. Mari kita bahas mengenai terapi farmakologi. Untuk batuk berdahak, ini obat yang menjadi pilihannya yaitu gliseril guaicoat atau GG. Ini kegunaannya yaitu untuk mengencerkan lendir serta saluran nafas. Hal-hal yang harus diperhatikan ketika meminum obat ini yaitu hati-hati ya, dan minta saran dari dokter untuk penggunaannya bagi anak-anak di bawah 2 tahun dan juga ibu hamil. Aturan pakainya yaitu dewasa 1-2 tablet 100-200 mg. Ini dapat diberikan setiap 6-8 jam sekali. Untuk anak-anak 2-6 tahun yaitu setengah tablet 50 gram, ini dapat digunakan setiap 8 jam. Untuk anak usia 6-12 tahun bisa setengah sampai 1 tablet 50-100 mg di setiap 8 jam. Obat yang kedua yaitu bromhexin. Ini gunanya yaitu untuk mengencerkan lendir dan saluran nafas. Efek samping yang mungkin terjadi yaitu rasa mual, diare, dan perut kembung ringan.
Aturan pakainya untuk dewasa yaitu 1 tablet 8 mg diminumnya 3 kali sehari di setiap 8 jam. Untuk anak-anak di atas 10 tahun, 1 tablet 8 mg diminum 3 kali sehari setiap 8 jam. 5-10 tahun, setengah tablet 4 mg diminumnya 2 kali sehari setiap 8 jam. Nah, dapat juga dikombinasikan antara bromheksin dan gliseril guaicolat. Ini kegunaannya yaitu untuk mencegah untuk mengencerkan lendir saluran nafas. Efek sampingnya mungkin terjadi yaitu rasa mual, diare, dan kembung ringan. Yang keempat yaitu obat batuk hitam atau OBH. Ini dosisnya untuk dewasa 1 sendok makan 15 ml 4 kali sehari setiap 6 jam. Untuk anak-anak 1 sendok teh 5 ml 4 kali sehari setiap 6 jam. Ini komposisinya ada SASA atau SA, sukus liquid, amonium bromida, dan juga aquades. Nah, yang kedua, obat batuk kering ada golongan antitusif ya, ada yang kerjanya secara perifer dan juga sentral. Kalau yang perifer ini kerjanya menurunkan sensitivitas reseptor batuk di paru. Obat yang dapat digunakan contohnya antihistamin. Ya. Obat yang kerjanya sentral ini langsung kerjanya di sentral atau pusat batuk yang berlokasi di medula. Contoh obatnya adalah dextro. Yang pertama, obat dextrometorphan HBr. Ini kegunaannya penekanan batuk cukup kuat kecuali untuk batuk akut yang berat. Ya, untuk hati-hati harus diperhatikan ya. Minta saran dari dokter untuk penderita hepatitis. Jangan minum obat ini bersamaan obat penekan susunan saraf pusat dan juga tidak digunakan untuk menghambat keluarnya dahak. Efek sampingnya yaitu ini jarang terjadi sih ya. Efek samping ringan seperti mual, pusing, dan jika dosisnya terlalu besar ini dapat menyebabkan depresi pernapasan. Aturan pakainya untuk dewasa 10-20 mg setiap 8 jam. Untuk anak-anak 5-10 mg setiap 8 jam dan untuk bayi 2,5-5 mg setiap 8 jam. Selanjutnya obat difenhidramin HCl. Ini gunanya menekan batuk dan mempunyai efek antihistamin dan juga efek anti alergi ya. Hal-hal yang harus diperhatikan ketika mengkonsumsi obat ini. Obat ini dapat menyebabkan kantuk, jadi jangan mengoperasikan mesin selama meminum obat ini. Efek sampingnya bisa berpengaruh pada kardiovaskuler dan sistem saraf pusat, seperti sedasi, sakit kepala, dan sebagainya. Aturan pakainya, dewasa 1-2 kapsul, 25-50 mg setiap 8 jam. Untuk anak-anak setengah tablet, yaitu 12,5 mg setiap 6-8 jam. Obat yang ketiga yaitu kodein, ini adalah golongan narkotik ya. Yang keempat, noskapin. Yaitu pembahasan mengenai farmakologi dan non-farmakologi untuk obat batuk. Saya lanjutkan untuk penyakit asma. Ya, masih sama-sama penyakit saluran pernapasan. Nah, asma itu bisa terjadi, bisa dilihat dari gambar yang telah ditampilkan, terjadi penyempitan ya. Ini yang saluran pernapasan normal, begini ukurannya dan bentuknya. Untuk pasien yang mengalami asma, di sini terlihat ya saluran pernapasannya mengalami penyempitan dan adanya mukus. Nah, itu yang menyebabkan terjadinya sesak karena saluran pernapasannya menyempit dan adanya mukus dalam saluran pernapasannya tersebut. Nah, jadi asma ini merupakan peradangan kronis yang umum terjadi pada saluran nafas. Tandanya itu dengan gejala yang bervariasi dan juga berulang. Itu terjadi karena adanya penyumbatan saluran nafas yang sifatnya reversibel dan spasme pada bronkus. Ya, untuk asma bronkial ini merupakan penyakit inflamasi atau peradangan di mana ukuran diameter jalan nafasnya itu menyempit secara kronis akibat adanya edema dan tidak stabil. Nah, selama serangan pasien mengalami mengi dan kesulitan bernafas akibat adanya bronkospasme, edema mukosa, dan pembentukan mukus. Ini ya, hampir sama dengan gambar yang tadi. Ini adalah gambar paru-paru kita. Ini untuk paru-paru yang normal seperti ini. Saluran pernafasannya diameternya lebih besar. Untuk yang asma bronkial, ini pada bagian bronkusnya ya.
ini terjadi penyempitan. Diameternya terlihat lebih mengecil dan disertai adanya mukus di bagian tengahnya, di bagian rongganya. Ini penyebabnya ya, karena adanya spasme otot polos bronkus. Ini patofisiologi ya, perjalanan penyakitnya. Adanya spasme otot polos bronkus akibat adanya pelepasan spasmogen dari sel emas. Kemudian adanya pelepasan kemotaksin yang menarik sel-sel inflamasi, terutama eosinofil. Nah, ini proses inflamasi menyebabkan vasodilatasi, edema, sekresi mukus, dan bronkospasme, sifatnya reversibel. Nah, ini kerusakan permanen pada epitel bronkus dan hipertrofi otot polos menyebabkan obstruksi nafas irreversibel. Ini adalah mediator-mediator yang menyebabkan terjadinya peradangan ya, dan asma pada penyakit asma, ada histamin, leukotriene, prostaglandin 2, LTB4 dan PAF. Gejala awalnya itu dapat berupa batuk terutama pada malam atau dini hari, sesak nafas, nafas yang berbunyi atau mengi yang terdengar jika pasien mengembuskan nafasnya. Yang keempat, terasa berat di dada. Yang kelima, dahak sulit keluar. Gejala yang beratnya adalah keadaan gawat darurat yang dapat mengancam jiwa yang termasuk gejala berat, diantaranya ada serangan batuk yang hebat, sesak nafas yang berat dan tersengal-sengal. Kemudian sianosis, yaitu adanya kebiruan pada kulit, tandanya ya, yang dimulai dari sekitar mulut. Selanjutnya sulit tidur, dan posisi tidur yang nyaman adalah dalam keadaan duduk saja. Kemudian kesadaran dapat menurun. Asma itu ada dua, ada asma kronik dan asma paraakut. Untuk asma kronik ditandai dengan episode dyspnea disertai bengek. Nah, ini biasanya pasien mengeluhkan sempit dada, batuk, ataupun bunyi saat bernafas. Sering terjadi saat latihan fisik spontan dan alergen. Selanjutnya, asma yang tidak terkontrol, terjadi inflamasi, edema jalan udara, akumulasi mukus berlebihan, bronkosplasma, ya, keluhan dyspnea, parah sempit, dan dada terasa terbakar. Jadi tujuan terapi asma kronik yang pertama yaitu untuk mempertahankan tingkat aktivitas normal termasuk latihan fisik. Yang kedua, mempertahankan fungsi paru-paru minimal mendekati normal. Yang ketiga, mencegah gejala kronis yang mengganggu, contohnya adanya batuk atau kesulitan bernafas pada malam hari, pada pagi hari, atau setelah latihan berat. Yang keempat, mencegah memburuknya asma secara berulang dan meminimalisir kebutuhan pasien masuk ICU atau rawat inap. Tujuan terapi asma akut yaitu yang pertama, perbaikan hipoksemia signifikan. Hipoksemia itu adalah rendahnya kadar oksigen. Yang kedua, pembalikan cepat penutupan jalan udara dalam hitungan menit. Yang ketiga, pengurangan kecenderungan penutupan aliran udara yang parah timbul kembali. Yang keempat, pengembangan rencana aksi tertulis jika keadaannya memburuk. Nah, ini adalah golongan obat asma. Yang pertama dapat menggunakan golongan kortikosteroid, yang kedua antihistamin, yang ketiga bronkodilator, yang keempat kromoglikat. Ya, ini contoh obatnya. Untuk kortikosteroid ada yang rutenya secara inhalasi, ada beclometasone, ada budesonide. Yang kedua oral, contohnya prednisolon. Selanjutnya ini antihistamin, ya, ada fexofenadin, cetirizine, chlorphenamide, dan promethazine. Ini bronkodilator, ada stimulan beta 2, ada salbutamol, terbutalin, salmeterol. Untuk golongan santin ada teofilin. Golongan antagonis muskarinik ada ipratropium dan antagonis LTD4 montelukast. Antihistamin, ya, kita bahas dulu tentang antihistamin. Ini ada dua generasi, ada generasi yang lama, ada generasi yang baru. Apa sih bedanya? Mari kita lihat ya. Untuk generasi lama ini menyebabkan rasa kantuk. Nah, kalau yang untuk generasi baru ini jarang menyebabkan kantuk. Nah, contoh obatnya untuk histamin generasi lama ada chlorpheniramine maleat atau kita kenal dengan CTM, ada alimemazin, ada promethazine. Untuk generasi baru ada loratadin, cetirizine, dan fexofenadin. Untuk bronkodilator, ya,
Bronko itu bronkus ya, bagian dari paru-paru yang saluran pernafasan tadi dilator, jadi mengalami yang tadinya menyempit jadi melebar, itu bronkodilator. Ini kerjanya menstimulan adrenoreseptor beta. Otot polos dalam saluran nafas banyak memiliki reseptor beta ya, yang jika distimulasi dapat menyebabkan bronkodilator, sehingga saluran pernafasan bisa lebih lebar diameternya. Tadi contoh obatnya ya, ada ipraprotium. Ini merupakan antagonis muskarinik dan bronkodilator, menurunkan bronkokonstriksi akibat stimulasi histamin pada reseptor sensoris ya di saluran nafas. Salbutamol ini biasanya diberikan secara inhalasi, tapi juga ada yang secara oral ya. Efek sampingnya tremor, ketegangan saraf, dan takikardi. Untuk salmeterol mempunyai masa kerja yang jauh lebih panjang daripada salbutamol. Ini tadinya bisa lebih rinci lagi di tabel ini, bisa dilihat ada aktivitas reseptor alergeniknya ya. Ini reseptor betanya, ini rutenya ada apa saja, ini onset awal mula kerjanya, dan ini durasi lama kerja obatnya di dalam tubuh. Bisa dilihat di sini ya, obat mana yang memiliki potensi terhadap betanya lebih besar atau rutenya mana saja gitu. Ini cara inhalasi, begini cara pemberiannya ya. Nah, ini cara pemberian inhalasi ya, buka mulutnya, kemudian ditekan gitu, yang masukkan, dan jangan lupa kumur-kumur. Ini obatnya ada salbutamol aerosol, ini yang sirup, dan ini yang tablet. Ini ya, ini yang nasal ya, bisa lewat hidung juga, nasal spray. Selanjutnya santin, contoh obatnya teofilin. Ini bisa digunakan pada anak yang tidak dapat menggunakan inhalan dan orang dewasa yang gejala nokturnalnya itu lebih dominan. Jadi ya kerasanya itu pada malam hari gitu ya, nokturnal ya. Sediaan lepas lambat oral efektif sampai dengan 12 jam. Ketika konsentrasinya berada dalam kisaran terapeutik 10-20 mg per liter, ini sering terjadi mual, sakit kepala, insomnia, dan rasa tidak nyaman pada perut. Nah, kalau di atas 25 mg per liter, ini dapat menimbulkan efek toksik berupa aritmia dan konvulsi yang bisa menjadi fatal. Teofilin ini dapat menghambat fosfodiesterase dan meningkatkan kadar CAMP seluler. Ini contoh obatnya ada merek Teocap SR, Teosal, kalau ini aminofilin ya, masih golongan santin. Selanjutnya obat kromoglikat, ini merupakan obat profilaksis, artinya untuk mencegah dan ketidakefektifan pada serangan akut. Ini mempunyai aksi antiinflamasi pada beberapa pasien, terutama anak-anak. Nah, harus diberikannya secara teratur dan bila membutuhkan waktu beberapa minggu sebelum timbul efek yang menguntungkan. Tapi ini mekanismenya belum begitu jelas ya, mungkin bekerja dengan menurunkan sensitivitas saraf sensoris bronkus, menghilangkan efek lokal yang menstimulasi inflamasi. Golongan yang berikutnya yaitu golongan kortikosteroid. Ini efektif memperbesar saluran nafas pada pasien asma, yaitu menurunkan reaksi inflamasi bronkus, karena obat ini dapat digunakan sebagai antiinflamasi, misalnya demam, hipersekresi mukus ya, dan dengan memodifikasi reaksi alergi. Nah, ini ada yang berupa inhalasi, biasanya efektif dalam 3-7 hari. Steroid dalam bentuk semprot hidung, misalnya beclomethasone budesonide, ini sangat efektif pada demam dan terutama berguna pada pasien dengan kongesti nasal dan tidak dapat diatasi dengan antihistamin. Untuk terapi serangan akut ini bisa menjadi pilihan terapi, yaitu short acting beta 2 agonis. Contoh obatnya ada salbutamol dan terbutalin. Untuk antikolinergik ada ipratropium bromide ya. Untuk kortikosteroid bisa pilih short term use from exacerbation. Jadi pilih yang kerjanya singkat ya. Prinsip terapinya ya ini ya, pertama dengan memilih short acting beta agonis, yaitu beta agonis 2 yang kerjanya singkat, ada salbutamol, terbutalin. Kemudian antikolinergik, contoh obatnya ipratropium bromide. Kemudian sistemik kortikosteroid dan juga dapat diberi pemberian oksigen. Terapi pemeliharaan jangka panjang ini ada kortikosteroid inhalasi,
Nah, ini ada beclomethasone, dipropionat, budesonid, dan fluticasone propionat. Ada cromolyn sodium, metoclopramid, atau long acting beta 2 agonis seperti salmeterol sama formoterol. Selanjutnya ada metilsantin, contohnya aminofilin dan theophylline, ataupun leukotriene modifier, contohnya montelukast. Kemudian imunomodulator ada omalizumab, ya, ini merupakan anti IgE. Nah, ini prinsip obat terapi jangka panjangnya. Yang pertama, pemilihan obat antiinflamasi seperti kortikosteroid ini merupakan treatment yang paling esensial untuk asma. Yang kedua, mengajari dan memantau teknik inhalasi obat kepada pasien sangat penting, ya. Terus treatmentnya itu harus disusun untuk pasien sesuai dengan keparahan penyakitnya. Jadi tidak semua penyakit asma itu sama gitu terapinya, tergantung dari tingkat keparahannya. Kemudian penggunaan kortikosteroid oral jangka pendek ini kadang-kadang juga diperlukan, ya. Aspirin, NSAID, ya, harus digunakan dengan hati-hati karena 10 hingga 20% pasien asma ini alergi terhadap obat golongan ini. Terus beta blocker ini sering memicu kekambuhan gejala plasma, ya. Terapi desensitasi bermanfaat bagi sebagian pasien. Nah, ini terapi pada penderita khusus, misalnya wanita hamil. Jadi untuk wanita hamil ini, pencegahan asma pada wanita hamil ini sama dengan pasien lainnya. Misalnya obatnya beclomethasone dan budesonid inhalasi. Nah, ini aman digunakan, ya, selama kehamilan. Kedua, sodium kromoglicate ini juga digunakan sebagai profilaksis asma, ya, bisa digunakan untuk pencegahan asma juga. Dengan inhalasi, ini cukup aman pada kehamilan. Untuk treatmentnya, ini bisa menggunakan salbutamol dan terbutalin. Ini jika digunakan secara inhalasi itu tidak mempengaruhi uterus atau janin. Selanjutnya ada kortikosteroid oral jangka pendek seperti prednisolon 20-50 mg sehari. Ini untuk 4-7 hari ini cukup aman. Nah, jika diperlukan sebelum proses melahirkan bisa diberikan injeksi hidrokortison IM atau IV 100 mg setiap 8 jam selama 24 jam. Ini cukup menjamin tersedianya kortikosteroid eksogen. Theophylline ini sebaiknya tidak digunakan, ya, pada masa akhir kehamilan karena dapat menyebabkan efek stimulan, yaitu irritability, ya, giddiness, dan takikardi pada neonatus. Untuk anak-anak, penggunaan inhalasi menggunakan nebulizer atau MDI dengan spacer merupakan cara penggunaan obat yang paling tepat, ya. Inhalasi kortikosteroid ini cukup aman untuk anak-anak. Dan geriatri ini tidak ada hal yang khusus, ini sama aja terapinya dengan pasien dewasa. Tapi harus diperhatikan kemungkinan terjadinya efek samping, terutama pada penggunaan aminofilin dan juga theophylline. Untuk pemantauan terapinya, pasien ini harus dipantau selama 1-2 minggu sampai 1 hingga 6 bulan. Nah, kalau terkontrolnya baik itu bisa dilakukan step down. Sebaliknya jika tidak terkontrol harus step up, ya. Ini harus diturunkan secara perlahan penggunaan obatnya atau step up ditambah gitu, ya. Nah, sebelum memutuskan untuk step up ini harus dipastikan terlebih dahulu apakah teknik penggunaan obatnya secara inhaler itu sudah benar atau belum gitu, atau apakah ada paparan alergen. Untuk pemantauan itu bisa dilakukan dengan menggunakan parameter, ya, pengukuran FEV1 atau FEV1 atau PEF ini dari hasil spirometer atau peak flow meter. Nah, ini asma, ya, jika dikatakan terkontrol itu jika yang pertama gejalanya sudah minimal atau sebaiknya itu tidak ada tanda-tanda gejala lagi, termasuk tidak ada gejala di malam hari. Yang kedua, tidak ada keterbatasan aktivitas termasuk exercise, jadi bisa melakukan kegiatan apapun tanpa ada gejala asma yang kambuh. Yang ketiga, kebutuhan bronkodilatornya itu sudah minimal atau tidak diperlukan sama sekali. Yang keempat, variasi harian APE itu kurang dari 20%. 5. Nilai APE normal atau mendekati normal. 6. Efek samping obat minimal ataupun tidak ada. Yang ketujuh, tidak ada kunjungan ke unit gawat darurat. Sekian penjelasan mengenai farmakologi obat batuk dan asma. Mudah-mudahan dapat dipahami oleh semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.